Katrino Mingalago, Chisi, Tato Mingala, float down, Paligo, Yusoban. Young Mingalan Dwada, sending to Tatiwaka. Rotanam Nadi Kisandi, Ata, Tinkin, Sa Mingalam. Devi Dam Deva Devina, Taba Papa Wina Sanam, Taba Loka Hitataya Mingalam, Tam Panamahi, Ewa Medu Dam Ekam Tamayam, Bhagavata Vutiyam Uyarati, Zeta Vani Anata Pendikata Arami, Atako Inyadara Devata Abhikandaya Ratiya. Abhikanda wana kivala kapam zeta vanam opa tetawa. Yena bhagavati nupa tengami. Upa tengami tawa bhagavandam abhiva tetawa eka mandam athadi. Eka mandam tita ko. Tadevata bhagavandam gathaya isabhati. Bahudeva manukta sa mingalani asendayom. Agenka mana dvatanam yuhi mingala motamam. Adivana sabalanam panditanim sadivana. Uza sabuza niyanam etam mingala motamam. Badiru badita vato sa bhukve sa gata bonyata. Adda kama paniti sa etam mingala motamam. Bahuke sensa tripensa vinayo sa tutekito. Lubadida Sayavasa Edam Mingala Motamam Mahada Bidu Upatanam Bodha Darata Tengaho Anagula Sa Kamanta Edam Mingala Motamam Danin Sa Dhamma Sariya Sa Nyatakanin Sa Tengaho Anawazani Kamani Edam Mingala Motamam Arati Virati Papa Mizapana Sa Sanyamo Abamado sa damidu etam mingala motamang. Garo sa niwato sa tantuti sa katinyuta. Kalina dhamma gawanang etam mingala motamang. Kandi sa dowan sa tatamananan sa datanam. Kalina dhamma takisa etam mingala motamang. Tapo sa jama sariyang sariyate sana datanam. Nibbana Tisi Kriya Sa Etam Mingala Motamam Bhuddhata Loka Dhammehi Saitam Yata Na Kambati Ato Kangurasam Kemang Etam Mingala Motamam Eta Dikani Katawana Sabata Maparazita Sabata Tutengi Sandi Tam Tisam Mingala Motamam Mingala Totam Adam Jataya Vorakatu Mingala Totam Andraya Vito Janataya Vorakatu